Ah, vous voilà. Ça se présente comment pour la première ? Le hallebardier numéro 2 chiale en coulisses. À part ça, tout va pour le mieux. Et de votre côté, tout est prêt ? Très bien, commençons. Il me tarde d'en finir. Tous les débutants disent la même chose. Ensuite, il est impossible de leur faire quitter les planches. Vous allez adorer. Vous verrez. Zoltan, que fais-tu ici ? Priscilla m'a parlé d'une nouvelle pièce où t'allais tenir le premier rôle. Non, pas le premier rôle. Alors je me suis dit, plutôt me couper la barbe que de rater ça. Et d'ivoire, sorceleur. Tu vas porter des collants à une coquille ? Venez, Geralt. Il faut se concentrer avant de monter sur scène. Bonne chance. Gentes dames et beaux messieurs, honorables sujets de Novigrad la Pieuse, soyez les bienvenus. Pour vous ce soir, une comédie exquise. Son titre, Le salut du Doppler. La troupe, Geralt le sorceleur dans son propre rôle. Katharina en reine, Léorib en humble serviteur. Et dans le rôle du prince, un habitué des planches de Novigrad, Abélard Ritza. Enfin, la princesse, notre poupée à voix de rossignol, l'adorable Priscilla. Votre Majesté, le tueur de monstres attend. À votre invite, il a répondu présent. Qu'il entre. J'ai à lui parler séant. Mais d'abord, du vin pour affermir mon bras. Sorceleur, des plus délicates est ta mission. Au festin de ce soir, un monstre fera son apparition. Ouvre l'œil. Et sitôt qu'elle se montre, oxie la bête. Sur un moelleux duvet, je te ferai ta fête. Oxyre les bêtes immondes, telle est ma volonté. Je tue par vocation, pas pour l'or à la clé. Ce crétin de sorceleur a mordu à l'appât. À moi de faire en sorte que l'imposteur révèle son vrai visage. Le sorceleur attaque sitôt le monstre dévoilé. Et la bête qui gorge finit sur une pique empalée. Ah, mon enfant va pleurer son monstrueux aimé. La bête aura au moins un dernier festin consommé. Nous sommes réunis aujourd'hui et la noble assemblée ici présente célèbre en ce jour les fiançailles de la princesse. Mais je ne vois nul monstre dans les parages. Parmi les convives, apeurés et peu fiers. Mamie, notre passion depuis trop longtemps nous cachons. Des mois que nous étouffons nos bouffées de désir. Que cela cesse dès ce soir. Sois ma femme, je le veux. Cela étant dit, un genou, sacrebleu. Oh, mon aimé, c'est oui, c'est oui. Pas si vite, trinquons à ce moment d'allégresse. Sans quoi le mauvais sort vous couvrira de tristesse. Oh, cette trahison! Ce n'est pas du vin, mais une décoction d'argent. Les boyaux se tordent, comme si une sale bête se frayait un passage. Peste, ce n'est pas un prince, mais un vil Doppler.
c'est que le cœur humain peut aimer un Doppler. Vois, sorceleur, la bête nous présente sa vraie face. Lève ton glaive et porte-lui le coup de grâce. Assez ! Oh, Moubette, c'est mon aimé, mon fiancé ! Rangez vos armes. Craindre un Doppler, belle ânerie. Changer de forme n'est en rien diablerie. Souvenez-vous, ce n'est pas la chair qui fait le monstre. Mais un cœur aussi vil que celui de cet infâme laquais. Sorceleur, vous dites vrai. Les soupçons de ce maudit m'ont poussé au stratagème et obscurci l'esprit. Que vive ce Doppler et qu'il épouse ma chère petite. Homme ou bête, elle l'aime d'amour vrai et non en hypocrite. Ainsi s'achève notre histoire, bonnes gens. Et la morale est... N'est pas monstre quiconque peut changer de forme. Le sorceleur a raison. C'est un vrai ami des Dopplers. Quant à toi, ô dieu laquais, comptez son trésor. Garde ! À moi, la garde ! Qu'on enferme le traître ! Hé, hey, vous avez entendu la princesse ? Par ici ! Gouverneur, gouverneur ! Allez, zou, enseigne ! Vous oubliez que le satané traître ! N'ayez nulle crainte. Au bout du compte, tout est bien qui finit bien. Cette même nuit, Doppler et Princesse étaient mariés. À cette pensée, le laquais vit son cœur débordé. Les Doppler au bûcher ! Qu'ils brûlent tous ! Doudou, l'ami ! C'est pour de rire, tu vois pas ? C'est une comédie ! Une goule pourrait jouer le prince ! Tirez pas ses tronches, bon sang ! Tes longues boucles noires et...
sais dire si tu es ma destinée ou si c'est le sort qui nous a rassemblés. Quand j'ai fait mon vœu qu'il fût exaucé, ton amour est-il le reflet de ta pensée, de mes songes? Tu t'enfuis à l'aube, ton parfum.